Khulumkan. Ang onima Debbarma jamatia, tini norok bus kango Kaisa ketal panda tuwi phai tongo, o panda ni bu mungkha lockdown jet panda. Tabuk to lockdown ni jora ba jotono nobo tongoi chele lekhana. Phai ke jeng chini sajang ma borok bai, jeng nok to nok gorongai kisa kok sainai lena. Ang o panda ni through tui social awareness ni message rwnani chaitok nai, te chini khana bo kisa tongthok rwnani ang chaitok nai. Ke chini panda o puila nogara ing phai manjak phai nai chini borong ganang chini tipra haste ni rajak kereng chini takuk Manik Debbarma no lamsogana puila no takuk Manik no lockdown che panda o lamsogo te khulumka nono belakna hambai onima tai naitong nai ani khapani takuk te buksong no jotono khulum ya faru tai lamsogo ani puila ni samung ke oma hai tabuk to lockdown jora jotono nobo tongai ma tong ayang ke bo phatra ma thanglai lia ke nang to khorok singa te composer bo nin yaw to kabang ma project laijak tongna te amo to bebak kachai tongmai kana hinke nang ojora wo nini sak bai thangno bahai ke nobo time spend khlai ta sing kisa sai khna re actually tam sanai tabuk hai gunangai belena Kaisa kotor bemar je faimani coronavirus joton saimano gabo ojoro ang to santaka ngagin simna asik nong ni bokutulia haifano je borok bisi khaprunai nogoton ya asik ang borno ang bahike tong be sawana ani to ezer sapnai gangan compose khlayo gan chabu omakin jora ang maintain khayo ke jora jora ang ani am babu ani family rok bai ang jora kariwo agiro ko tasuk matong ya samung tongon bagai tabu ke bor bai ludu thungo tv nayo omahai Kaisa entertainment dok ngui tong nok ro mamoi songo omahai rok tei ko ani tabuk ni sumung ke chini borong ni na tei sing siwana tabuk to lockdown choli tong ke chini para am saya tong nai ro bebak samung humung kre ngai machaya maning ya bialok lai tong ma ke abro no chobana ni bagai chambas kangon no NGO ro kwang ma no thangai chobai tong te sakbai thangai bo chobana chobalai na tong te sarkar bo je mansak chobai na tong haipano borong ni nang masuk jeng chobai mayang tong tabo suk jora ke abono tei nang Kaisa thani tam sanang mo jo belaino nang Manik sengmung bukok nini onimani chungnogo kwbangma NGOs rok ang sakbai thangmukha kwbangma motharok NGOs rok tei nini sakbai thangrok kwbangma borok tak chobai tonglayo norok jotono no chobai tongnai takuk te buksono grand salute tai kaitorno no chobaju te borothun tangi himale o lockdown o obostao borok nogni nokhor maya baksa bujago baksa keba kirijago nogni nokhor kaidang o bemar kaphanai ni fiaba norok omahai jora rogo sudu chubai tongo non bobe belakino abo bukha kotor noni belakino noni bukha kaham abo ginor chubai mano angkai kami amchai tongnai chini takuk song bukson beleno kuri noni borok tini tangkai tini masanai khana tangai khana masan omahai borok gana gini wo kwbangma borok tongoi mano bini gana gini chuknai rok please ang norno khulumui koyo nini gana wo judi 2-3 family chugi angkai borma at least nin je chamani aboni kisa pana borno nang sarkhep jao tangi himalaya nin le final lama tongnai boni le final ta kisa pan lama krai omahai kwbangma borok bisi bangku chin India wo chini Tripura wo bisis khlainai chini Tripura sarok tebo angkai norok belakana hambai mo hake chubai jong mogai angono te sanamo chungo norok jotono kisa kai je kami amso chugui tongnai rok joton chubai ke belan jao hambai ani tabung ni sumung ke oma hai o corona virus inte nang chini lukurong no tam ko kazana mo jong tam ne hamale jongora nukjago hatiro thanga ke bo botol khaino thanglai mani phaile mani nugui dong social distancing mani tongni mani ko khana yang lai dong ke aborong no te ning chini lukurong no kisa tam ko kazana mo jong jeng social distance belakana darana nago
Tangi Male, or Bemaranka, Borok ni Bishindi Choyu, Novar by Choya. Gabagay, Jing Borok Joto Com Tomanai, Joto Com Kaching no Korimanai, Totono Chinbagi Belankaham, Abagan Chini Hapang, WHO, World Health Organization of Sagalka, Norok, social distance Ketongdi, Tangi Male Obemar, Jing Nungzogo, Koroksa Tangman Bishingo, Choriwanai. For example, Nung Koroksa Tini Bazara, Kabang Lukuru by Tangi Fake, Evan Sakanami Fake. Abo Judun and Nogo Fai, Nini, Bushabuti, Abakini, Mafa Somali, Korsaman Bishinge, Bazar Hatikon Beraka, Bazara Hatingman Jemanai, Arafano, Kaisa Mana Jebiras. Geni Nukungo Jetonai, Bebak Borno, Nangitanai, Manzaritanai, Afrogani Nukung, Belaino, Kirmasha Klene. Gambagay, and Nobzoton Koyo, social distance Belakanam. Or Dudin Kamke, Abo Jeborom Sago Protur Komatakabang, Boroksubanjinai. Gabagay, please, social distance managabadi. They lockdown, follow Kadi. Hambai. Tabu Hunke, Sungya, Kaisa Koimonsini Tani, Tamni Himale Ojarawa, Junjotan and Obishing Tong, Shala Shuka. Get Jenny Kana Kisa Tongthok rwnani bagay, Jenny Cooksia, Kisa Muning to rwnani bagay, Nini Tania Ankoine, Hindi Toke, Hayakeba Kokborok Tokeni, Dialog Tangsa, Jenung Mamani, Hayake Jenung Kanadog Zamani, Sonakisa, Saikanasi. Belanta Blan Bagay. Kokre Hivano accept Kaika Cocktail Bulfan Kai Nakadi Chini Mahanayak Omitabanji Omitaban Sarni Benikasha Belan dialogue about Zadago Sarai for Namani Riste me to Hamaki Bab Lakte Nam Hemera Shencha Nanto Belakana Zanan Gurden. Inke Paitawani ni Tani Ashno Koine, Nini Koran Kadiba, Jano, Tangsalo with Zawi Kanaras. Okay, Onima, Nembagay, the Joton Bagay night on Machin Taku Bukushona or Cham Yafaro, the Joton Koine, please stay at home, be careful, save your life. Thanks so much. Nano Ani Lang Mani Poilate Pai Thang Chazama Nino Ani Lang Mani Poilate Pai Thang Chazama Ani Botongo Kawaham Jama Ani botongo ni babi kaforma Ani botongo nono hamjama Ani botongo ni babi kaforma Nuno ani langmani poilate pai khami chazama Nino ani langmani poilate pai khami chazama Anbu kabishingo khati jak maya kebangma rwnani muchungo ang nono shimino Anbu kabishingo khati jak maya kebangma rwnani muchungo ang nono shimino Chaitok babai shimi khako chomya Chaitok by shimi ani khanoriya
Night to go to Baishimi, Arika Kochomya. Night to go to Baishimi, Arika Noria. Nino Ani, Langmani, Poilate, Baikani Chaza. Nino Ani, Langmani, Poilate, Baikani Hanja. Ambai Jotanana, thanks so much. Love you all. Paithago belekena hambai takok manik no o panda o phaiman ja phaimani bagai te norok no bo belekena hambai o panda no nai tongmani bagai kha khlayo noro o panda no nai thuja khana te chaja khana hne nike bus kangni salo te khorok sa chini chajangma borok no ang tu bunani chaitok nai nike norok choyawi nai tongde o panda o paithago jotana no hambai